martangiang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluan nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangi honon nami mahatam na badiay. Marasini roha mahodihami, todimima na mangarajay ati-ati doho pikiran nami be. Asa takas sutangi ho kami, jala takas huat tusihami, hatam na badiay. Amin. Horas madihita sa luhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita di mingguta sa darion, minggu na parjolo dung Epipanias, ima na tarsurat di buku panurirang ni Jesaya biddu 42, mamuka sian ayat sada sahatu ayat sia. Jesaya 42 ayat sada sahatu ayat sia. Tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Ida ma na posoki na hutogu na hupiliti hasudungan ni rohaku. Nunga huapehon todiku tu ibana. Taria sonon nama uhum tu akka bangso parbegu. Dang tarjau ibana manang pangyaron na suarana. Jaladang patu bege hononna suarana di alaman. Arung naung marosaki, dang laos ponggol hononna. Jala subu na mardehet neheti, dang laos itopanna. Hobar tu hasitongan taria sononna uhum. Dangolo loja ibana manang madate. Paima dipahot uhum di tanoon. Jala akka pulo-pulo makalunguton patikna. Songonod dohata ni debata Jahoba sito palangit doho na parherbakosa na pajarar tanoon rodi akka suesuenanna na mangaleho kosa tu bangso na maringat di atasna doho todi tu akka na mardalani disi. Au Jahoba na majauho marhite-hite hati goran jala au manugu-nugu tangammu sai ramotaku doho jala lehonoku doho bahen bangso perjanjian bahen panodang di akka parbegu mamuha akka mata ni halak nama pitung parwarho sia kurunga kalak na tarhurung sian baga surungan halak na maringat di hahulumon. Au Jahoba ima goarhu jaladang lehonokku hasangapokku tu na asing manang hamuliokku tu akka gana-ganaan panurirango nakanasian narubi idama nungaro jaladang nabura au dopa buahon tagaso mertubur dope nunga hupa tu begehon tuhamu ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata las rohata tari parhita tu taun na ibaruon jala nunga 10 sada ari sahat tu sadarion marningot godang ni hamaolon na niadopan ni bangsota dohot nata adopi marsada-sada dang tagamon solomos gamang rohata madalani tahun 2020 nomon. Lumobi molotaingot jorbut ni akka berita hoax adorang so akka namasa di media sosial nang di humaliak kita. Boy doi gabe mangonai dohot tu haporsiota. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Nungata salpuhon sada taon nagok parningotan. Lumobi parningota di akan napait. Nuaing nunga sosod di jolota taon na manabunihon akan namasa nasotaboto do perumang na dohop balgana. Boy do tubu suku-suku di rohata. Bohado au, bohado hami di taonon. Dinalomos, dinagamangi rohata, dipakulingi hata ni tu hata hita sadarion. Didok ida ma
na posoki na hutogui na hupiliti hasudungan ni rohakku. Disuruh debata na posona madongani hita. Disuruh debata todina mangodi hok kita. Ongon na binabagahon na jolo tu bangso Israel dihabuangani laho madongani dohot paposon roha nasida. Huria na hinaholongan ni Tuhatta dipatongon turpukon gabe jamita tuminggu na parjolo dung Epipanias sadarion. Epipanias lapatanna hapapatar. Dipapatar debata hadirion na tu portibion laho paposon rohani na porsea. Domutusido na pinasaha ni jamitaon. Dipapatar debata padonganion na dihita laho menguduti pardalanata di tanoon. Hapapatar ni huaso ni debatado na binagabagahon na diturpukon madongani bangso Israel na terbuangi. Asa margogo nasida maka bengeton di bagasan pakirimon si taono dihabuangani. Domu tutopi ni minggutta nama jouhot tuhita. Jahoba manogu tangammu. Huria na hinaholongan ni Tuhatta alani ima molo disuruh debata na posona madongani hita adong ma manang napiga hal si putih hatta gabe parsiajaran na arga sia turpuk jamita sadarion na perjolo pos marohatta di ibana. Nang pediula jala diradoti bangso Israel ruhut parugamoon nasida laudo nasida memilih debata sileban. Ganggu do nasida di debata Jahoba nang pediradoti akapatik nanilehon ni debata. Diradoti nasida dunia patiki alai dada nani ojar ni haporsiaon. Ala ganggu nasida di Jahoba lau nasida tu Babel mangido pangurupion asa adong dongan nasida mangalo halak Asur. Ala ganggu nasida di Jahoba didok tu nasida. Ida mana posoki na hutogu na hupilit hasudungan ni rohakku nunga huapeho todikku tu ibana tarias sonon nama tu akka bangso si pelebegu. Nani dokna Jahoba do paluahon nasida siat tangan ni parbegu dang Babel. Tuhan isadiri roh marhite na posona paluahon nasida. Dua hali didok diturpukon di ayat tonom do di ayat sia au Jahoba au do Jahoba laho paingot to bangsoi di pabahenan ni Jahoba na paluahon nasida sian musuna. Debata Jahoba do na patupaho kaluao di nasida. Debata na paluahon nasida siam Misir na manangan-nangan nasida di parhorsihan. Debata sadiri marsuru na posona laho pasahaton sakap patuaon dohot haluao tu bangsona. Debata sadiri marsuru na posona anakna baik kaluao ni sadok bangso. Molo porsea nasida di Jahoba dang po labohi ni debata na manguluhon nasida suruon na do na posona madongani dohot paluahon nasida sian huaso ni Asur. Huria na hinaholongan ni Tuhatta mangihuton pikiran ni halak Timur Tengah ujui molo talu sada bangso di parporangan debata ni natalui do natalu manang naso margogo. Mangihuton pikiran ni bangso Israel Jahoba do natalu aladang boy di taluhon nasida Asur naung mangarajai nasida di tikii. Alani ima di papos Jahoba roha nasida didok au Jahoba nama jouho marhite-hite hati koran jala au manogu tangakku. Sai ramotakku doho jala lehonokku doho bahen bangso perjanjian bahen bangso diaka parbegu. Di papos rohani bangsoi na mergogo do ibana mangurupi doho paluahon nasida sian huaso ni Asur parbegui. Didok tu bangsoi au Jahoba au do Jahoba.
Huria na hinakolongan ni Tuhatta, boido song bangso Israeli ganggu hita di Jehovah, nang pemartangia kita, nang petadok au porsea di Jehovah, ganggu hita. Aladang tahaposi baga-baga ni Tuhani na toktong madongani hita. Lo mosita madalani taon na ibaruon. Ala say taingot akaparukilon na madodoni nguluta di taon na salpo. Lupa hita di baga-bagana na madok. Say na dongan aku do kamu rasira sa ro ajal ni hasianganon. Ganggu hita aladang taingot jauh-jauh ni Tuhani na madok. Roma hamu tuau, hamu akan na loja jala na sorat, asa hupasonak kamu. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na padua humma. Suruon ni debatado na posona madongan ni hita, molo marpakirimo kita. Ala berni ni sitaonon na ni rajaan ni Asuri, mago pakirimon siya rohana sida. Nung nga malhot pakirimoni, gabe lupa na sida di huaso ni debata pargogo naso hatudusani. Nang pesay di sosoy akapanurirang na sida asa makirim du huaso ni Jehovah dang porsea binasida di Jehovah. Mangihuton na sida holan marhite hagogoon ni harajaon superpower do boy na sida maluas yan Asur. Ido alana lao na sida mangido pangurupion tu Babel. Nunga madeli na sida. Ido ubad do Jehovah tu na sida. Ida mana posoki na hutogu na hupiliti hasudungan ni rohakku. Nunga huapeho todiku tu ibana. Tarya sonon na mauhum tu akka bangso parbegu. Nanidok na dang pola tangan ni Jehovah maniop tangan na sida. Maluas yan harajaon na manaban na sida. Suruon na do na posona madongani na sida. Suruon na do na posona manariason uhum hati goran. Lahu manguluhon na sida mulak siyan habuangan Babel. Padohan ida mana posoki na hutogu na hupiliti hasudungan ni rohakku nunga huapeho todiku tu ibana. Ima formula pelantikan ni raja na jolo di timur tengah dohot di hala Israel. Marhite padohani di paboa tu rakyat na menyaksikan pelantikani raja na pinabakiti ima uluan nasida. Marhite padohani di paboa tu bangso Israel. Suruon ni Tuhani mana posona laho parwahron nasida sian habuang Babel. Boido padohani martudu-tudu tu pamakeon ni Jehovah di Raja Kores na peluaho bangsoi sian habuangan jala paulakon nasida mulak tu Jerusalem. Alai apala na ubalga padohani martudu-tudu tu haroro ni Mesias Jesus si paluai. Arung dohot subu namar nehet-nehet ima simbol ni ponis ni hakim lahu madabu uhum tu sada halak na terdakwa molo dipamate api na disubu na di bagasan arung ima patuduhon na taluro na hona uhumi alai molo dipasobu do galak ima tadda ni hamonangan ni na tarbuat tu paruhumani marhite tadda arung dohot subu namar nehet-neheti di jauh bangso Israel asa marpakirimon unang madele. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Pakirimoni do bohalta madalani ari-ari ni nguluta di tahun 2020 nomon. Saliling adong pakirimon di rohatta, saliling ima ukapit tu nilas ni roha doho keberhasilan di nguluta. Moloro padeliat di rohatta, ala saita ingot si taonon paru kilo di tahun na salpo manangaha penataula dang menjadi manang dang mangalehon las ni roha di hita. Alai molo adong pakirimon nang pegagal hita dohonot tado kemenangan yang tertunda, keberhasilan yang tertunda. Molo rope parukilon tasuato di rohata badai pasti berlalu. Tadani na mangulu pakirimon di rohata saya suamma di rohata padohan. Hari ini baik, besok lebih baik, lusa paling baik. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na patuluhom ma. Suruon ni debatama na posona madongani hita, marhite na ulu hita gabe panodang ni portibion. Ulaon ni naposo na piniliti ima gabe panodang
laho mamuha mata ni halak na mapitung ala nunga golap parnidaan ni bangso Israel ala dok ni sitaonon ni habuangani dakola golap di parnidaan ni pamatang nunga golap nang mata ni partodion nasida aidang diboto dang ditadda Jahoba na mangurupi nasida na salilingon aladang buha be mata ni partodion nasida dang diboto be dalas si tordongonna ay gabe lau nasida mangido pangurupion ni jolma naso marnosa di jolo ni debata alanima disuruh na posonai manungguli roha nasida asa porsea jala marpakirimon di huaso ni Jahoba pargogo naso hatu dosani ulaun ni naposo ni Tuhani paluahon na tarhurung siak kurungan disuruh naposonai parwarhon nasida sian huaso ni Babel na manaban nasida sau do bagai ay disuruh debatama Raja Kores sian Persia manaluho Babel jala mabuah bangso Israel mulak tu Jerusalem huria na hinaholongan nito hatta paddohan au Jahoba na majuhomar hite hati koran jala au manugutangakku sai ramotakku doho jala lehonokku doho bahe bangso perjanjian bahen panodang di akka parbegu manungguli bangsoi mangulahu pajuon nasahat tu nasida ima gabe panodang di portibion di palua nasida sian Babel di palua nasida sian Babel asa diulaho tohonon na gabe panodang gabe paso-paso ni portibion ima sibuan las ni roha tu nasa bangso dipangido asa marsinodang bangsoi ima naboy tapatudos di Jesaya 60 ayat 1 na madok hehe maho marsinodang maho dipabaki Tuhan ido hita gabe panodang didok di Matius 5 ayat 14 hamudo panodang ni portibion sodak katiuron natajalo siat Tuhani marparbuehon sodang percikan cahaya sian panggulmiton ni ngolutta nagi noaran parange na dengga do kualitas hidup na manodangi do nani do ni kidung jemaat 424 ayat 1 Yesus menginginkan daku bersinar baginya dipangido asa marsinodang ngolutta tu humaliak kita alani tarjodo hita gabe panodang asa songo panodangi hita boy jala tau na parjolo pasisihon haholomon moloro na tiur mamitor sumisi ro na hulom jala mamitor patar sude na tinabunihon ni naholomi adong do rayap kayu do rayap kertas na hola boy mangolu di naholom molo binain rayap tu na tiur mamitor mate mangihuton penelitian dangadong rayap na boy mangolu di natiur ay alona doi alani tarjodo halak Kristen gabe panodang laho pasisihon parange haholomon na paduahon asa songo panodangi hita tau hita mabain las ni roha ala ngali di hubang di kabanjahe di puncak somal do pangisina marsisulu di hari pukul 1 sia manogot laho palason pamatang ala disima mamukka mamilngas mataniari marhitei di patuduhon adong do di panodangi hagogoon palason tudos tusima dipangido parngoluon ni naporsea di Tuhan Yesus ikon las roha hangat perasaan ni dongan di nahumaliang molo pajupang doho naporseai unang mabibiari napatuluhon marsinodang ngolutta tu humaliang asa tau hita mabai kamalumon ni sahit ditikyon ala hamajuon ni teknologi dipake do sinar laser mangoperasi do manebak di batu ginjal asa matoras aka poso-poso na hurang umur
prematur saya dipamasuk do tu tabung inkubator ni rumah sakit. Marhite panas na diatur mohopna lama toras ma poso-posoi. Ima patuduhon na adong do hagogood di panodang na patorason dohot pamalupon na marsahit. Tudos tusima amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta dipangido panguluon ni halak Kristen iko gabe hamalumon di na humaliangna. Amen. Martangiang mahita. Mauliate di hode bata Jehovah na pasahat tok katam na badiai Tuhami. Togu matangan nami Tuhan di nama dalani tahun 2020 nomon tuhoma hu pasahat tami pardalana doho udut ningolu nami. Amen.